Den kombersashon ku direktor di Departamento di Obranan Públiko, nos a haña un avanse di un di e proyektonan mas grandi di infrastruktura di nos pais, e Green Corridor. Den último añanan nos pais a konosé diferente proyektonan di konstrukshon, manera e Linear Park fase 1 i 2, e kambionan den nos sentro di siudat, remodelashon di hotel, entre otro. Awor tin un proyekto nobo riba mesa. Esaki ta un di e proyektonan mas grandi pa Aruba, e Green Corridor. Nos a papia ku direktor di DOW pa haña un avanse di e futuro proyekto aki. Siman pasá, 5 di òktober, nos tabatin e nos a haya sentensia di korte di Kòrsou, unda ku gobièrnu di Aruba a gana e kaso kontra di Fercas di Colombia, i esei ta duna nos e abilidat ku nos por inisiá e trabounan di prepará e pre-work pa bai firma esaki i tambe pa start e preferred bidder debt funding competition pa nos finalisá terminá esaki pa april 2014, pa asina nos por kuminsá full fledged ku trabou. I na momento nos firma e pre-work agreement ku Odinsa den e kaso aki, nos lo bai tin bo ta wak tin mobilisashon di ekiponan i unda ku nan lo kuminsá trabou na yanüari 2014.